Auruse juurde pääseb igat kanti ja igal ajal. Tule sügisel jõulus või lihavõttes. Ole 8, 18 või 80. Seal õpivad paljad pealaed ja ka hallid abemed. Härra Timus pani teid neljandasse. Õeti peaks te minema teise või kolmandasse. Olete suur mees. Katsuge väiksematele järele saada. Sest kui keegi tuleb härra Mauruse juurde, siis õpigu üks kõrd, õpigu kaks kõrd, õpigu kolm kõrd, õpigu vaimustus, õpigu kui hull. Sest kuidas tehakse maal tööd? Heegi jookse pojana. Võt nõnda peab tööd tegema. Mõistate? Mõistate. Sa ise oleksid tulnud rääkima, kui Tali ei oleks tulnud. Ei. Aha, tule võtta oma asjad. Ja kui sa homme tuled ära võtta neid ühes, kas lubad? Jah. Vaata mulle otse silma sisse. Tubli. Katsu paremini õppida. Kui sa nii palju ei saa, kui üles antud, pole vaja. Aga mis õpid, õpi hästi. Ma õpin homme poole venekeele tükist. Tubli, õpi pool, ja aga hästi. Kui ma kahte rehkindust ei jõua, ma teen ühe. Kah võib. Aga teiste pealt maha kirjutada ja siis mul ette valetada, et sa ise tegid. Seda ära tee kunagi. Jääb siis nii? Jah. Head aega. No mis siis ikka? Nägemisine väikelesta. Kasvas suve jooksul suuremaks. Hüvasti, Tõnisson. Tead teed. Jumalaga. Tule aga tule veel üheks talveks kui eemalik. Mis sa ütled suur poiss oled? Kes püüab, saab edasi. Tervist, Kiir. Hüvasti, Toots. Ja ikka pea püsti. Julgelt ja rõõmsalt edasi. Ja Arno, ära unusta viiulit. Ei unusta. Head teed. Igatahes, et minu soov oleks ju ka, igatahes, just, et minu poeg ka, et minu poeg läheks ka ilma vaatama. Ja igatahes, just, oissa saatan. Ossa issand, just, et igatahes, just, aga tema, noh, et läheks vaatama, just, vaatama, kuidas ilmas elatakse. Kui sest muud kasu ei ole, siis igatahes täiendaks ta ennast siis, noh, oma ametisse. Aga tema ei taha minna. Palun. No igatahes oleks praegu Aadnelil väga hea juhtumine koolivennaga ühes minna. Igatahes. Lähme Aadnel. Noh. Õpilane Kiir! Tere! No. Õpilane Kiir veeretab need ülejäänud kivid sealt lauda juures tänavale ja teeb sinna viljade kaitseks kivi aia. See on kondi proov. Jah.
Oot, pastoi! Mis sa arvad, mis tarvis ma lasen need kivid siit tänavale veeretada? Aga ise ütlesin, et viljade kaitseks. Õigus küll. No aga viljade kaitseks võib ju ka lattidest aia teha, mis on kergem töö. Siis ma ei tea. No, üleüldse peavad need kivid siit ära saama. Jah? Jah. No aga nüüd, et kuhu? Väljale meid tagasi viia ei või. Esiteks on sinna liik kauge maa. Teiseks jäävad kivid seal jälle ette. Jah? Jah. Sohu visata. Mülgastiku. Jälle kauge? Jah? Jah. Pealegi läheb neid kiva paari aasta pärast üle tarvis uue lauda ehitamiseks. Eks? Jah, jah. Aga kui me siia samasse suure augu kaevame ja kivid maha matame? Siis on neid pärast väga raske kätte saada. Voo, juba läheb sinna poole. Nii et siit järgneb nüüd, et... Noh, tuleb sinna veeretada ja aed teha. Jumal tänatud. Hea, et see veel nii läits. No hakka pihta. Vaat see, mis ma sulle praegu rääkisin, see on teooria. Aga kui sa veeretama hakkad, siis on praktika. Jah. Kas koolivend jääb kauemaks meie maale? Jumal teab. Võibolla jäändi hoopis siia ja võtan üle su koha enda kätte. See on väga rõõmusta. Kodumaale on väga vaja haritud põllumehi. Jääge tingimata isalt oots, koolivend. Kallid koolivennad ja kooliaed, meie köstri härra ootab meid kõiki enda poole klaasikest veini jooma. Jah. Võõrsil olles, ära kaugelt, kodumaalt ja ilusalt isamaalt mäletasime, et... Või mäletasin oma armastatud usuõpetajat ja kahjatsesin, et ma mitte siin lähemal ei ela, et saaksin teda vaatama minna, kui aega on ja... Ja meie täname väga teid selle kalli õpetuse ja juhatuse eest, mis te meile eluteele andsite. Nii et me nüüd ise võime endale leiba teenida ja oma hinge eest hoolt kanda. Jah. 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 Toots on hakkanud oma hinge eest hoolt kandma. Las kannab peale. Austatud ja armastatud kooliõpetaja, nagu minu armas koolivend Toots juba ütles, tuletame meie kõik tänuga meelde seda aega, kus me teie käekõrval tegime esimesi sammukesi oma hinge hariduse teel, kus teie meid õpetasite kõige eest hoolt ja muret kandma, nii hästi metslinnukese, metsussikese, kui ka väeti inimlapse eest. Teid armas õpetaja ma tänan südamest, et leisin õige raja, käin sellel igavest. Jah, väga hea. Väga hea armas kiir. Ma olen ütlemata rõõmus, et oma endiseid koolilapsi nii priskelt ja tervelt enda ees näen. Peaasi on rahulolemine ja alandlikkus. Kõrk meel tekitab vaenu ja paha meelt nendes, kes on pandud meie üle. Eks ole nii, mu noored sõbrad? Jah. Annaks Jumal jõudu, et ära ei väsiks käimast alustatud teed ja püüdmast sihtide poole, mida te omale olete määranud.